Ci jo mukene gubicako winyo lok eni tin, ento eni peko. Ciro alip, abedo i Laliya Center. An apwoyo matek. An nyinga Redcar Daniel. An apwoyo matek. An nyinga Redcar Daniel Komboni. Dano lwonga ni Lukac. An atye lapur, apuro pur matino. Onyo ni kwo tye ka dugo tek wel makar omedde-o ma ka nino acel wek ited calo muranga gini nongo ber iti ki makar ma alip abic and makar bene cuk nongone tek ki ca me ka manok kwo odugo tek ma ka ni wel tye kumalo nongo ber waring wa dok i caro ka nongo kit yo mo tye ma giromo konyowa kwede tye ber gikony luto wek wakwo maber. Apwoyo. Ciro alip, abedo i Laliya Center. Watye ka nongo peko i loko makar ma kiloro wa wang yo. Obedo calo ni pe waromo nongo makar wa tedo muranga peke botwa wan mong. Makar obedo calo ni alip aryo bulak pyeracel aya me gutiya tye alip pyeraboro ci dong wan watye ki peko me ngo? Me nongo cene. Cene dong peke. Obedo cawa na wigi otel ma nongo gitiyo ki makar alip abiro pa deng. Obedo cawa na giwilo makar me alip aparaboro ka wek ngo ocob tedo dek ma megi. Peko pa wan eno ma aneno wa ka nongo romo yabo wa yo makar keto kavera acel acel wek okato keto dong aryo wek okato ka dong adek en dong ngo twero dong ogeng ogeng ki yo dong ngo pe gukat ki makar kavera adek eno-ni aryo oweko okato legawa tye ka keny ka nongo winyo legawa nongo ber apwoyo. Ber lutuwa Acholi an amito pwoyo matek adada dong lutuwa ma luki ki lok kom makar eni pe lok matin ci jo mukene gubicako winyo lok eni tin ento eni peko ma dong wa an bene atye kwede gang dako ma mega dong tyeko penya dong bajette weng dong dok i kom makar ci pe yot ma dong kare kene nongo gitye ryemowa dong wek pe wabed i citi ento citi labongo dano citi bene pe dongo citi bene mito dano dok citi tye o mere ka ma guro iye dano ma nongo biacara ki jami mukene obed tye iye. Dong ka in iwinyo lok pa dano, mony tye ka juko wa makar ma nongo kitingo baba acel aryo adek. Ada nongo enoni lok ma tye ada? Makar me baba acel aryo adek, an angeyo ni kitye ka juko makar ni pe gidong gibed ka ngolo kwede laka nam. An alego ni mony gin ma mony romo timone maber mony ci cung wa i nge gulu citi. Eni nongo kiwabiko ni gitye ka lweny i kom jo moni ma gitongo makar ma megwa ma gicito kwede ki gine ki twela-ni. Ento ka gitye ka timo rungula ni wek Acholi gucak koko wek kiwaci ni Acholi tye ka koko koko denge ci pe wabiye. Dong an alego Acholi woko weng makar kobedo an awinyo gitye ka tongone dye tim. Gitye ka tingone ki box body pe giye nyutone atir ento gitye ka tingo makar gitye ka cwalo i lobo kuca ma mony bene gitye ka ye. Eni pe aloko me lworo ngat mo. Pien lobo ma megwa ka dong gibedo abworo dano dong ki labatita ki dong wabio kwene. So an alego ni iter lok eni calo gin ma pire tek acoli ma giparo pi acoli wacit i tim ka lweny i kom balalo pien balalo aye gitye ka lanyo bunga ma megwa wek obedo watye ka nongo peko gitye ka mito wacak koko wek kiwac acoli tye koko koko teng. An pi Lubanga ki lobona.